U sobi je vladao mrak, iako stona lampa beše upaljena i njena sijalica vrela na dodir. Nestor Kuga lagano odignu kapke i pogleda prema dvokrilnom prozoru na čijem se simsu presavijeno više puta nalazilo vuneno oker ćebe, puno čestica prašine, sitnih krhotina, otpale boje te uginulih i sasušenih mušica i paukova. Kroz pukotine u ragastovu košava je lelujala i nekoliko rasparanih vlakana koja nalik pijancima stajahu klecavo uspravljena. U zavisnosti od siline vetra, ta vlakna bi i ničice padala da bi ih koji čas potom duboki zvižduk košave opet iznova dizao i tako nedeljama, jedna te ista priča. Neobično za to doba dana, u zgradi je bilo tiho, samo je sa donjeg sprata dopirao lavež para sivih patuljastih šnaucera. Tek nakratko lavež bi uminuo, psi iz predsoblja dotrčali u dnevnu sobu i po prestanku zvonjeve telefona ponovo zalajali, još jače. Na zidu nevelike sobe, kao kakva kelija da je zakačena u natraške urolanim komadom selotejpa, visila je oveća crno-bela fotografija, na kojoj zvonik Peraštanske crkve Svetog Antuna potpuno beše natkrit na jedini sunčev pramen u vodu s neba bačen. Nešto niže od te široke kule zvonare, podupret parom krovova, stajao je uzani zvonik crkve Svetog Nikole. U istoj ravni s njim bilo je i stepenasto rastinje pelina, makije i oleandra. Rastinje olizano suncem i osoljeno gorkim morskim isparenjem. Kako se mirisna šifra tog rastinja menjala iz meseca u mesec, njen zbir pripadao je skupini retkih čuda. Letimičan pogled prema vodi ukazuje nam na to da staklastu morsku plohu, trenutno nagužvanu talasima, snažno pritiskaju dva ostrva. Jedno od Boga ljudima dano, čiji čempresi naliče na kostrešenim bodljama džinovskog ježa, i ono drugo, ljudskim rukama gomilano, oblika zdepaste podmornice, koja iz sebe prazni mutan i ustajao vazduh. Senka spuštena na ostrva odgovarala je onoj zatečenoj na zvonicima i krovovima perasta, i čak je tog ostrvskog crnila za nijansu bilo više. Stiče se utisak da su i Gospod Škrpjela i Sveti Đorđe nekakvi čepovi i nestane li njih i moreće nekud iz boke uteći. Ono što se na fotografiji ne da videti, a kako bi i moglo, jeste desetkovano jato divljih sardela i široki uljani trag što ga sitne ribe iza sebe ostavljaju. Trag za koji nam stari bokejski peškarini vele da će uskoro iz vode iščeznuti i da će sinjim morem do ranog proleća, dok maslinjaci ne zamirišu ljubičicama i ploviti suve i ljudskim nepcima neukusne ribe. Ribe čiji groteskni osmeh nalazimo na konzervama zaobljenih ivica.